Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr jiɛthä lɔaac kiɛ lɛr mi bɛc bɛc mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ liŋ ɛ naath diaal tin kɔn ti la Nuääri. Riɛk ɛ banɛ liŋ ɛ riɛk mi tuɔɔk rɛy wec kä Nasir, gua̱a̱th mi ca lat ni ɣöö ca Nuäär ca kɛ näk thi̱n. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛ kɛn kɔn nhiam, go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi channel ɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Banɛ jɛ nyuak kɛ ni diaal in kɔn tin nhɔakɛ jɛ ni ɣöö dee kɛn ti kɔn tuɔɔk rɛy dhɔaar Nuäärä dee kɛn kɛ ŋa̱c. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ŋotdɛ ti kɔn ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ Juɔ̱ɔ̱r tin kɔn tin da̱k kɛ dhɔran kɛ wɛr kɛn cäŋ. Rɛy lɛr kɛn ɛmɛ banɛ lɛr jiɛth kä lɔaac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ jɔw mi ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat i̱ ɣöö nɛnɛ ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ näk ɛ Ja̱a̱ŋ rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ. Nɛy diɔ̱k ca kɛ näk, kä näk ɛ Ja̱a̱ŋ kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ kɛ ɣöö thil nɛy kɔ̱kiɛn ti dee Nuäärä näk rɛy wec in wi̱nɛ mi. Ɛn mi dɔ̱ŋ dee ka Nuäärä kɔn ti te kui̱ Kiir Mayardit. Kɛn nɛy diɔ̱k tin ca luc kiɛ ca näk, wa kä kuany ni yiër ɛ lɔkɛn, ɛ lo̱ ca kä yuɔr ɛ yiër kɛ kɔr kä mɛn ca kä näk. Lɔkɛ rɛy yiër in jiɛn kä Nasir kä Sobat River. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi tëë ram mi ca näk kä Nasir ŋäc kɔn gua̱thdan dee lɔk kɛ jɛ. Derɛ jiɛn ciɛ wëë kä Malakal ɛn thɔŋ mi, kiɛ ciɛ wëë kui̱c mi kɛ ɣöö jɛn gua̱thdan dee jɔw kuany thi̱n mi ca ram mɔ mi ca jɛ näk. Ca lat ɣöö kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛnɛ tin ci wä rɛy wec kä Nasir kɛnɛ ti kɔn ca näk. Nɛy ti ca wä luc ɛ nɛy ti kueckɛ. Latkɛ jɛ ɛn ɣöö dee ka nɛy tin kɔn tin ci wä go̱r bɛɛl rɛy wec kä Nasir, kut General James Gatwec. General James Gatwec ɛ jɛn ramdan ɛn te rɛy wec kä Nasir, ramdan ɛ cɔɔl Nuääri ɛn ɣöö bia ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ kɔn ni̱n tin pay wee canɛ jɛ nɛn ca jɛ nöŋ ni det ti wa na̱k jɛ ɛ Nuääri ɛn kɔn tin la kɛɛri kiɛ paramount chief nɛy ti kɔn guic ɛn ɣöö wut ɛmɛ derɛ ruec. Kɛ jɛ ram kɛl mi ca kuany ɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛy. Kɔaŋ Cuɔl Alɛy jɛn kuäärdan la governor duŋ Upper Nile kɛɛliw. Cɛ wut mɛ cɛ jɛ kuany ɛn lo̱ bɛ la county commissioner kiɛ county, ya, county commissioner duŋ Nasir. Ci na cu wä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ŋäc kɔn ɛn ɣöö tiath kɛ naak kɛ jɛ loc na rɛy wec wa bɛl wa kɛ kɛp ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lat kɛn ɛ jɛn ɣöö ci security cɛ gɔaa ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn pua̱ny nɛn tin kɔn ya näk wa kä kuany ni kä dhɔr cɔal kɛ Yɔmdiŋ kɛ ɣöö cikɛ lɔk rɛy yiëër. Nɛɛrɛ wa kä kuany kä Wath Jaak, Wath Jaak jɛn gua̱thdan wa nɛɛrɛ kuany thi̱n. Ca ram kɛl ca jɔw kuany kä Thulup, Thulup ca ram ca jɔw jek thi̱n. Ɛnɔ mi ŋäc kɔnɛ ɛ la kumɛ Kiir Mayardit mɛn te rɛy wec kä Nasir kɛn cikɛ no̱o̱ŋ ni mal. Bi kɛn kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk. Kɛ kɔr gua̱th ëëdan ci kɔn ɛ kɔn nɛn cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Ulaŋ. Gua̱a̱th ëë ci Nuääri ɛnɔnɔ cikɛ riɛn bar rɛy wec ɛ kä Ulaŋ mëë ci kumɛ Kiir Mayardit ɛ la South Sudan People Defense Force, ɛ kä Agwelek Force, kä Abishek Force, gua̱th ëëdan cikɛ ben kä Ulaŋ kɛ jɛ. Mëë ci na tekɛ ni rɛw kiɛ ni diɔ̱k ɛnɔnɔ ci wä tekɛ nɛy ti wä dee wi̱c kä kɛ wä guic kɛn ɣöö i̱ ci na cikɛ ben i̱ cikɛ na bi näk. Cua na cua kɛ wä ji̱ kɛn ɣöö ci kɛn ŋuɛ̈ni ci kɛn kɛ näk kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱ cu kɛn kɛ yuɔr ɛ yiër. Kualɛ wä jiäkni kɛ lɔk kɛn. Ŋäc kɔn i̱ kɔn ɛ la̱tkɛ. Nɛmɛ kiɛ riɛk ɛmɛ mi ci tuɔɔkɛ, tuɔɔkɛ rɛy dhuaaran kä Nasir. Wa tuɔɔkɛ kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw tin pay wee. Ɛn ɣöö ca Nuääri da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ ca yiëëkiɛn ca kɛ bath kä na̱kä kɛ rɛy wec kä Nasir ɛ dëëcni kiɛ nɛy tin kɔn tin te piny Kiir Mayardit. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö luc ɛmɛ ci luc mi pay rɔɔdɛ tuɔɔk ɛn tämɛ tëë thi̱n. Mi go̱o̱rä nɛy diaal dee kɛ la lär kɛ ɣöö ci naath ci kɛn diaal jäl kɛ ja̱l mi dɔ̱ŋ jäl kä ruaadu. Kiɛ bi wä gua̱a̱th mi te ji̱ kumɛ Kiir tëë thi̱n. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti cia dun näk kɛ kɛ ca ci na rɔ̱diɛn ɛ jäl. A cäŋ ci piny cɔk kä gɔaa bä ci na rɔ̱diɛn ɛ jäl. Ŋäc kɔn tëë jiäk tëë kɔn dee ciötdiɛn la̱t kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wee. Cikɛ ti dee cu pa̱r wec ɛn tämɛ. Ɛ bɛ na loc jɔk, loc na rɛy wec kä Nasir, ɛ wä na go̱r bɛɛl, i̱ ci mal i̱ cɛ gɔaa, cual kɛ ŋa na nɛy ti kɔn ilan Nuäär wee wän ɣöö bia dee wec, insecurity cɛ gɔaa thilɛ mi cual insecurity mi ci gɔaa. Security jiäkɛ kɛɛliw rɛy wec kä Nasir. Kɛ ɣöö di teni ja̱a̱ŋ dee wec, ja̱a̱ŋ tin kɔn ɛ na̱k kɛ Nuääri. Duŋ mi dɔ̱ŋ kun a la tekɛ maar kɛ kɛn wänɛ lo̱ canɛ ka la̱w kɛ bik bɛ rɛy wec ɛ kɔn kä ci kɔn ɛ nhɔk ce̱tkɛ ɣöö kɛn kɛ gaat Nuääri la thuɔ̱k. Duŋni ɣöö kɛn kɛ gaat Nuääri te bikɛ ko̱r ci kɛn bi rɛy wec baaŋ. Bɛ jɛ la̱r kɛ thuɔ̱k bia liŋ nɛnɛ. Nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir ci kɛn te rɛy wec kɛ mal. Ci kɛn bi kɛ mal kɛ kɛɛp kɛn wec kɛ buɔ̱m. Mi la lar kɛ ɣöö nɛy ti kɛ nɛy ti gɔw, ɛ mi dɔ̱ŋ ci naath mat ɛn gua̱a̱th mi bak cu jiök ɛn ɣöö bia dee wec. Mëë bikɛ rɛy wec kɛ buɔ̱m, cu jiec ɛn bo̱r cu withdrawal cuɛ cu la̱t, tactical withdrawal, cu rɔ cu rɛy wec kɛ lo̱k ɛ jɛn ɣöö bi ko̱r bɛ tuɔɔk kiɛ bi naath bikɛ li̱w, ci rɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Cua dieny cua ba̱ny dee wec ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Nuäär cu rɔ̱diɛn bar. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ lia̱a̱ nɛn kɔn tin la wee wä kɛ rɛy wec. I̱ dɔ̱ŋ ci mal cɛ gɔaa kɛ ɣöö ba i̱ cɔl ɛ dämuɔɔr raan ma̱a̱rädu kiɛ watdu ɛn ɣöö ber bɛ go̱r rɔɔdu kuän ɛn ɔ bi naŋ yio̱w kɛnɛ diaal ɛ ti kɛ di la̱t kɛ gua̱n tɛ̈r i̱ cäŋ. Thilɛ mi cɔal i̱ mal, so jɔw mɛ di yɛn ɛ ŋa̱c. Kamɛ ŋot Doctor Riek Machar ɛn tämɛ kɛnɛ Kiir Mayardit kɛn kɛ ni tekɛ mal. Cɛ dee gɔaa ɛn ɣöö dee na ja̱l ɛ kath kath. Bɛ ja̱l wi̱i̱ gua̱thdan ti ja̱ŋ thi̱n, you know, cɛ rɔɔdɛ luɔt ɛn amäni. Mi ci buɔth inäk dee ŋuɔ̱n dee rɔ kun Nuäär dɔ̱diɛn dee rɔɔdɛ gör kuän thi̱n. Jɔw mɛ derɛ gɔaa ko̱ dee jɛ liŋ. Lɛr dɔ̱diɛn ɛ banɛ nyɔk mi liŋ kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci ji̱ United Nations kiɛ ji̱ UN kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca gua̱a̱th ca jɛ rialikä mi bi refugees diaal tin kɔn tin ca rɔ bar rɛy wec kä Ulaŋ kɛ Nasir bikɛ wä thi̱n. Ɛnɔ kä Nuäär zone kä Ethiopia, ro̱l Ethiopia kä Gambela ca jɛ lat ɛn ɣöö ca kɛm dɔ̱diɛn ca nyɔk mi lɛp kɛ jɛ. Kɛ kɔr pɛn da̱ŋ diɔ̱k thilɛ mi cɔal i̱ kuän mi camkɛ. Nuääri kɔn diaal tekɛ rɛy wec kä Wanthua, jɛn gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n kiɛ Matar, gua̱a̱th mi la nɛɛni nɛy ti ŋuan tekɛ dhɔr kɛl, kuän da̱a̱kɛ kuän thilɛ jɛ kualɛ cam ni rɛc. So ɛ ciaŋ bec bec ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn pɛth da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti ca lo̱k ɛ nɛy tin kɔn ti lua̱k ɛ naan ɣöö dee Nuäär dee kɛ luäk. Lo̱k kɛnɛ. Mëë lo̱k kɛnɛ jɛ kɛn ca ki influence ɛ nɛy tin kɔn la kumɛ Kiir Mayardit. Jɛ wä jɛ cia Bol Mel cia jɛ nɛn cɛ wä kä Addis Ababa. Kɛn ti kɛn kɛ liŋ ca go̱r nɔ Nuäär dee kɛ luäk. Mëë lo̱k ɣöö dee kɛ luäk kɛ jɛ ɛ kui̱ ram mëëdan UN ëëdan. Ëë ca näk kɛ dɛr ɛ ca luɔ̱n jɛ nɔ näk kɛ jɛ. Cua nɛy diaal ɛ ga̱k raar thi̱n nɔmɔ lo̱ ca go̱r nɔ dɔ̱ŋ tëë kɛ mi dee kɛn lat kɛ Nuääri kiɛ nɛy ti kɔn tin cuc ɛn ɣöö dee kɛ Nuääri dee kɛn kɛ la luäk ci kɛn cak go̱o̱ri jɛ. Jɔw mɔ ɛ jɔw mi cuɔt ɛ lat kɛ gua̱a̱th ëëdan. Duundɛ ɣän tɛmɛ kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci Nuääri cikɛ tekɛ resistant, cikɛ rɔ̱diɛn luäŋ kä rɔ̱diɛn cikɛ push kɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ UN. Cikɛ thil cap dɔ̱diɛn kä ɣöö bi kɛn project mɔ bi kɛn ɛ jakä ɣöö ba jɛ la lät, ba naath ba kɛ gɔ̱a̱r piny, ba naath ba kɛ luäk kɛ kɔr pɛn da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ mi cɛ tuɔɔk lo̱c ca naath ca kɛ joc ni kɛ cäŋ ɛ nhiam ɛn pay yɛ joc kɛ jɛ yɛn ɛ tɔ̱. Ɛnɔ kɛ ɣöö ɛn ko̱r ɛ juak ɛmɛ ɛ different ɛlɔ̱ŋ gua̱th mɛ bukɛ naath thi̱n kɛ rɛy nhiali. Näk kɛ naath thi̱n so dee kɛ naath mal luäk ɛlɔ̱ŋ mi ci riɛk cɛ tuɔɔk. Duundɛ ɣöö kɛn cikɛ kɔn jakä ɣöö bi kɔn te rɛy cucä kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k lo̱k kɛnɛ. Nyi ruacɛ lat kɛn ɣöö lɛl kɛ lɛ te duɔlkɛ kɛn ji̱ UN duɔl kɛn mi dee Nuäär dee kɛ luäk wala cakɛ dee luäk. Ɛ nyɔk pressure thi̱n kä kum Kiir Mayardit jiök kɛn kɛn ɣöö palä nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ cuc cua kɛ luäk kɛn duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ mi te thi̱n kɛ kɛn pɛth da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti̱nɛ. Ɛn täämɛ ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱p na gɔ̱r kɛ jɛ kä social media lat kɛ ruaacni kɛ cuɔ̱cä cuc kɛ nɛɛkɔn kä nyuɔ̱th kɛ evidence te nyuɔ̱th ɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir Mayardit kuɔ target ni Nuääri. A ci kɛn a cu nhɔk ɛn ɣöö ba naath ba kɛ muc kɛ kɛm ba kɛ luäk thi̱n. Ɛnɔnɔ duundɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan ciɛ kɔn punish mi bia ŋäth ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ UN tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ nɛɛkɔn cikɛ nɛy ti diɛɛr bä kɛ nɛy tin kɔn in cuc. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö duɔl a ben ni nhial kä ŋäc yɛn ɛn ɣöö Kiir Mayardit tëëkɛ influence di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ influence kɛ nɛy ti kɔn la buny mi go̱r kɛn ɣöö cikɛ kɔn dee luäk, ci kɛn kɔn dee luäk. Nɔmɔ mi ti thi̱n dee kɔn diaal jɔw ɛmɛ dee kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛn täämɛ kɛ jɛn ɛ tuɔɔk mi liŋ kɔn ɛmɛ yɛn ɛ kɔn cual i̱ Nuääri cua lɛ wä rɛy wec kä Nasir. Bia kɛ kɛm ɛ ciötkun gɔ̱a̱r kɛ piny ɛ bia luäk mi tɔt bia jɛ wä jek. Ɛnɔnɔ cäŋɛ ci piny cɛ gɔaa bia loc dho̱rkun, bia dho̱rkun bia kɛ wä la̱t. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ ɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛn ca dhɔran kɛp. Duundɛ ɣöö ŋa̱th ɛ kɛl inɛ gua̱n tɛ̈r mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛ̈r kä raandu ɛn Nuäär go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ci bi pa̱r wi̱i̱. Ram mi däk dhɔru mi joc dhɔru mi gɔaa mi ti̱i̱ thi̱n kä thilɛ mi bɛ lɔ cam thi̱n kɛ ɣöö tɛm ruac kɔn tɛm thilɛ mi cam kɛn thi̱n bä. You know, thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kukɛ Nuäär kukɛ kɛn kɛ näk baaŋ. Kɛ mun mi ci Kuoth ɛ cak lɔrä baaŋ nɔnɔ thilɛ ram mi dee wee nɛmɛ kuacɛ rɛl kä ruaadɛ. Thilɛ mi bi kɛn lɔ cam thi̱n kɛ ɣöö thilɛ liɛth. Kɛn i̱ ti kɔn kɛn kuäl ni cam kɛ puɔ̱ny nɛn kɛn i̱ ti kɔn i̱ kɛn i̱ kul joc kɛn ɛ kɛn kɛ. Ɛ wi̱cdan na ti cuŋkä ɛ kɔn ci gua̱n tɛ̈r ɛ kɔn ci moc kɛ gua̱a̱th Nuääri. Ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö ram ɛmɛ ɛ raandan mi dee Nuääri luäk mi ci na cuc kä ram ɛmɛ ciɛ ram mi dee Nuääri ɛ dee kɛ luäk mi cikɛ cuc kä Nuääri kɔn kɛ ɣöö ŋäc kɔn ni kɔn na̱k kɔn kɛ Nuääri. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛ la Nuääri a moc kɛ yio̱w ɔ bikɛ nɛɛkiɛn bi kɛn ɛ kulɛ displace. Mɛn ɛ jɛ guic guäthni diaal kɔn ti kɔn thi̱n kɛ Nuääri kɛnɛ tin kɔn tin juɔc kɛ kɔn. Ŋi̱eecni kɔn kä ro̱o̱dan. Guayɛ ci ruacä pek inɔnɔ ɛn banɛ nyɔk ji̱ kä lɛr dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.